Tini oro tamni bagwi phailaimani? Hambai puilano. Tini to chwng o jaga o chini Birgudas bisina, Birgudas bisini yang obo, Sinai kami hatai bai nanglailai. O jaga o khwnakha chwng 2-3 din romwi, salnwi saltham romwi, tei kaham je oro supply rok tongmani abo phailiya, iron rok gwnang, amo bagwi borok twi rok manwngya wng tongkha hinwi khwnama bagwi chini Birgudas ni chairman, chini borom gwnang Pabitro Rupini, bono inform khlaikha, hwnkhe bono initiative nahakha je o jaga twi bahai khe bahai khe baglainai hinwi bo samani pore o. Ano swngma pore, tini o chwng baglainai hinwi chwng salaimani bisingtwi khe chwng o jaga o, je jaga o twi manwngya o kami o chwng tabuk twi bagwi tonglaio. Tei obo hai kheno chini bubagrani je phwrwngmani hai kheno chwng tini bubagrani dagimani hai kheno chwng sudu oro simiya chini entire je chini area o tongmano twi manwngya tongwi tong khe chwng ah jaga bo chwng twi rok khananai tei je osubida wngwi tongmani tamo tamo osubida wng tong aborokni bagwi chwng je mansak chwng chaitoklainai borokni somosya rokno bai khe somadhan khlai mano. Tei omo hai kheno chwng twrwk twrwk chini borokni bwskango ba borokni gana o chwng tongwi chwng lukurokno omo hai kheno chwng chini, tamoni sanai chini bubagrani je maya no chwng teibo omo hai khe chwng phunuk lainai. Tei obo hai kheno chwng tini o oro phai sokphaima bagwi tini oro ni lukurok belai khe hamjakha. Tei kha khlaio bwskangni salo bo chwng omo hai khe chwng teibo samung khlainani bagwi chwng sep mankha khe chwng ah jaga bo sogwi tonglak. Chwng jotono omo hai kheno chwng twrwk twrwk chubai thanai. Hambai.